kiya, klaun ta hini sayang do, qita saw knkla ta kndasan ita Truku. Ni ita Truku o, klaun ta balay, ida spawa hari mita snaw hiya, ni sbilaq hari, shlkah, sbilaq hari qmita kuyuh. Ni kay saw lala balay ka laqi ruwan sapah uri o, pawa bi qrasun uri, kay saw lala ka laqi snaw, lala ka laqi kuyuh uri o, ida dha qrasun, hmuya ho. Yasa rmngaw ka rudan suhan di, yasa lala balay ka dxgal ta, paru balay ka dxgal ta uri. Ni laqi kuyuh o, duwa mniq ruwan sapah, ni msupu kana mdayaw kana bubu ksun ha, ni mkay kana sapah, aji do musa saw qmpah dxgal uri. Ni manu ki do qita drudan o, ruwan sapah nasi niqan ka laqi kuyuh hana mdakil sa siida, mha meuwa do. Ni ida niqan ka saw miyah qmita hiya nu da ha, laqi ya. Manu ki do qtaun ta mino, qita laqi kuyuh, ni mha saw baka balay saw duwa saw sjiqun uri da ga, mha sjiqun do, niqan balay brihan ksun ha, manu ki do kika ksun da ha tngur, tewa manu ka tngur, qita saw tnguraw su isu wa, msa kika kari da ha drudan ga, ni nasi msa smiling sa siida, o, baka bi saw damangan ka qita saw tngur su ni do wa, msa ga, kika sa, kika gisu rmngaw sa, yasa tngur ni o kika paru balay saw qita brihan. Ni miyah qita laqi kuyuh o, ruwan sapah qita kuyuh sayang ida mkla da, da bahang sa qita tngur sa siida uri da ga. Ni tnguraw ha. Manu ki do quri, tay saw quri saw mliwang balay ni dka qribang kana ka qita saw qaqay na hi sayang uri do o. Ini hari kuxul kiya o. Wada ta sasaw saw mu, su ta qmita kana mino ga huya sa ka kari drudan hug. Rqnux o sinung 我的小姐 kiya, uwa mu ga. Nasi saw manu ga prajing uwa ka uwa mu dga. Kido niqan seediq miyah mita da. Ini ksa ngalan mu ina uwa sdhaw ini saya o. Baka hari ngalan ka tnguraw do sa. Tnguraw o kika rmngaw manu ka. Manu urung, kmtuy mangan tnguraw. Kido lnglungan na do biqi knan ka uwa sda ngalan mu ina sa. Ngalan dha tnguraw ka uwa ga. Yasa ma tnguraw do riyuxun ana manu qaya ka suxan ga. Mangal uwa da, miyah tnguraw ksun. Kika mita uwa kiya. Kido, taya tnguraw sisu wasa do lala uwa niya. Kay koko 好幾千斤 so 1000斤, 2000斤, 3000斤。 我們以前是比千斤嘛。Ita ini ka 千斤 ka ita tnguraw. Piya tnguraw sisu ga sa sdka hid mana. Taya mha smblayaq balay, bitaq tru tnguraw su ka isu sa. Ngalan dha saw nii. Tnguraw ngalan uwa kiya. Hnu kida mha suyang bi hnu sa ngalan hak sa. Mha mlana balay sa. Mha mlana bi ngalan 拿過去的話，寄到我們家一定會很好。Suyang bi tnguraw susun da. Kingal duri o, hnu ga, manu ga, laqi ta mdiwang balay, manu ga snsaku na, nga, ndka papa klibang sa. 你知道klibang是什麼？蜥蜴嘛，哈。所以，duma na niqan ka uyas so ga mhudis uwa ga. Ta so ka mliwang ini ku Truku suxan ki ga. Hay ta ming mliwang ka sayang da he. Suxan ini mliwang adi duwa qmpah kica. Maka ana so asi psping sun ka uwa. Ana so asi psping ming ungat risaw mita sunan. Ana so asi paha, lbu skatu, dka klibang qaqay su sawa. Ana so asi psping ming, muway bukuy risaw ming. Ana so asi paha lbu skatu, dka klibang qaqay su.